Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf báin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Mui onorár bái Abdul Hái. Aijja zibá niki Folostin odda Israilor dormiyanor mazé uggúa razinama óiye dé híba mutabek ziín niki prisoner ókkol exchange gorá foredde héçe Israilor kedi tin zonot Israilore gosái diye ar becá-becí Folostini ókkol ziyólottún endilla eri diye dé yiánoré dahái. Ar zibá niki Hamasor torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Abu Ubaida hoó dé ibár torfóttun tinnúa maincór nam loiyé, hás gorí tinnúa maiyafua. Ek lombor mazé Rumi Gonim, 24 bosór, dui lombor mazé Emily Damari, 28 bosór, baade tin lombor mazé Doron Stambar Khair buli hoiyóre asé dé, endilla tin zonor nam loiyé. Ar héçe bútore uggúa Fransor national, UK-r nationality, ar uggúa Romaniar nationality, ar uggúa Folostini. Yáni ítara dual citizenship, yáni UK-r ó citizen asé, Israilor ó citizen asé, yáni dimikká dui decór citizenship asé. Ítara tinú zonoré eri diye hoó dé yiánoré yó zana giyé. Ar aijja dinor mazé héndilla ziín niki Israilore kedi ókkol eri diye dé híinor babote zibá niki Qassam Brigade asé, hás goríyore Folostinor mujahid ziín niki asé, ítara uggúa organize armyr dóil héndilla gorí óiye dé híin. Ar zibá niki razinama óiye dé híbar mazé, loráire tíya goráiye dé híbar mazé hoddún kúci óiye, gura gura fuain dé ze kúci gín gorér, ar Hamasor membar ókkolore lob fai Folostini ókkole, pablik ókkole zeddún cúkuriya gorér, bana matattún suma de endilla becá-becí kúci zahér goijjé. Ar endilla zibá niki Hamasor torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Abu Ubaida hoó dé ibár torfóttun 4 minit uggúa speech diye, ar speech diye dé híbar mazé hoó dé, añárar zati zedún niki asé, ítara zedún niki kurbani dá lok kurban diye, ítarare añárar roke roke no foraiyum. Aró híbaye hoó dé, añárar ziín niki kurbani asé, híinor mazé tará añárar azadilla ar ziín niki añárar Mosjide Aqsa asé, iínoré hefazot goríbolla buliyóre 471 din foijjonto mukabela zalem Israil loiyóre goijjé. Ar zibá niki Al Aqsa Flood cúru óiye, híba tuloti Gazar mazé zedún niki mukabela goijjé, iínor zoriya endilla regional dec ókkolor mazé dá fosad ókkol becá-becí óibar rasta héndilla óiye. Aró híbaye hoó dé larái ibá ekkada noiya larái banaiyé, ar ziín niki zulum ottasari goróiya ókkol asé, ítarare duniyar pressure support gorónor mazé mojbur banai félaiyé, duniyattún modot lonor mazé mojbur banai félaiyé añárar larái. Ar añárar larái ibáye ekkada duniyare endilla message diye dé, ziín niki Israil hoó dé hítara bicí dhoóñr uggúa misa, ar tará ziín goré iín átiyaror bol loi kanunor baáre goré. Añára ziín niki mukabela goijjí, añára zedún niki mujahéd ókkol así, hítara endilla eggúa óiyoré ek moksód loiyoré hár zagar mazé endilla zulúmkur ókkol, meçisur ókkol loiyoré añára mukabela goijjí. Zettót mazé añárar jan, añárar ruúre Allaré gosái diyé, Allaye añáráre arek mikkáttun kamiyabi diyé, ducmonoré nakamiyab goijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar añára zibá niki mukabela goijjí, ibár mazé añárar uggúa izzot, baade añárar kucíc, añárar hósola ziín asé, iínor mazé ahéri gondha foijjonto añára larái mazé hótom goijjí, ar endilla hálotor mazé añára larái goijjí dé zibá óit no fare dé héndilla hálot. Tarár tagot miliyon miliyon, añárar tagot fañs zon, endilla loiyóre añára mukabela. Añára héndilla becá-becí mukabela ókkol, ek kuçilla no, tará 50 zon óile añára dui zon, héndilla adda foijjí de así. Kintu híin no maredde añárar larái loiyóre, añárar fous loi, tarár fous loiyóre, honó samna goríbar rasta noóileyo, añárar larái ibár ekkada moksod, ekkada sóiyi dilor sáte goijjí de hísafe Allaye añáráre kamiyabi diyé, en hoiyóre yó Abu Ubaidar torfottún hoiyé. Ar zedún niki añárar cóhid ói giyé de báiyain asé, itaráre Allaye jonnot nosib gorouk. Ar zedún niki Folostini ókkol asé, zen tará héndilla duk faiyó, zulum háiyó, ítara beggúnore añárar torfottún salute gorír. Ar zedún niki duniyatiyar torfottún añáráre bol diyó, abase fare, hotáye fare, hár mikkáttun zin tará bol diyó, itaráre yó añára becá-becí cúkuriya gorír. Ar añárar zin niki laráir fousor lidar dui zon, hás goríyóre zin niki asé, itará cóhid ói giyé de zin niki Ismail Haniya adda ar Al Arori bade Yahya Sinwar zin niki asé, itarár gobadedde añára larái ibár mazé kamiyab óiyi. Ar zen tará niki zulumkur meçisur Israil asé, itarár moksod diyan niki asé, Arob dec agagura laráire félaibolla, yiáno nakamiyab óiye, Folostinore kobza goríbolla ziyán niki fokas goríyore accíl, yiáno ímikka fori giyé goi. Allaye añáráre híyanottúno hefazot goijjé. Ar tará zedún niki endilla mukabela goijjé, íin ammara hár ekkadat nakamiyab óiye. Ar zedún niki endilla tará ódode zodi regional zaga ókkol ammara goríbolla kucíc goredde óite gile añára nitti toiyar tákiyum, en hoiyóre yó hoiyé de dahá giyé. Ar aijja ziín niki añárar maincór zimmadari ziín West Bank ammare bec ói giyé goi, hás goríyore ziín niki Jenin refugee camp asé, itaráre añárar torfottún salute gorír. Hás goríyore añárar mujahed maiyafuain, añárar bóinain ziín niki asé, becadi añárar bóinain ziín niki asé, ziín cóhid ói giyé goi, ar endilla Gaza ammare tarár heroism odda bade mukabela ziín Allar rastalla buliyore goijjé, nizor jan kurban goijjé, hás gorí Hamasor ziín mujahed bóinain asé, itaráre yó añára dilor sáte cúkuriya gorí, ar ziín cóhid ói giyé goi, itarálla buliyore Allar torfottún hás gorí át tuli beggúne dua gorír. En hoiyóre yó hoiyé, ar tará ziín niki zulum ottacari ókkol becá-becí mac ókkol kucíc goijjé de óileyo, añára lagatar mukabela ammara accílam, tará añárar ek fúçadda hóthai no fare añárar moksodore, añárar moksod óilde ziyánta asé, hámica tákibo, añárar uore goijjé de ziín niki crime ókkol, añárar public ókkolore iín honottu ammare no foraiyum, en hoiyóre yó Abu Ubaidar torfottún hoiyé de yiánore yó dahá giyé. Kiyólla hoilé ziín etóddin larái goríyore Hamasor torfottún ódode special force, special garí, special forceor guli ódode dóri aiyóre Israilore ziín niki manúic ókkol wapes der, iínore deikké de endilla video ókkol ammare beci kúci lager. Ar báiyain de ziín niki mukabela goijjé, zedún zohóm óiye, moijjé, ar theng haçi giyé goi, híin baade ziín asé, Hamasore lari dá no fare, en hoiyóre duniyar torfottún dekíyore ammuk ói zargói de, yiánore yó endilla duniyar media ókkolottún hoódde yó dahá zar. Ar tarár torfottún ódode duniyar kanun mutabek ziín hostage ókkol dóijjil de asé, iínore wapes diyé, ar Israilor torfottún ziín ziyólottún eri dibar asé, iínore dibo, ar aiyédde cónibare endilla ar sair zonore eri dibo. Ek háfta ibá fúrai zailói, aiyédde cónibare ar sair zon eri dibo. Baade uitarattún ziín ek háfta foijjonto eri diya foré híinore dibo. Ehá héçe modot goríbolla buliyóre, hás goríyore goto hailla 400 foijjonto truck ódode góille modot goríbolla. Ehón Gaza ammar manúic beggín uwaiccá, hánar zorurot bicí, yíanolla buliyóre 4000 truck foijjonto, 4000 bor garí loiyóre truck boijja redi asé Gaza mare gólibolla, héen hoiyóre UNRWA torfóttun hoiyé, ar beggúninor mare hána fina dá baade atha boijja buli hoi, athar bosta ókkol, hána fina ókkol buli hoiyóre yó hoiyé. Goto hailla 400 goillé óiye dé, etúnor mare 400 goillé óiye, aró goledde asé. Ar héçe 50cán foijjonto giya telor gañri. Ziín niki Folostini otoriti asé, Folostiniyan otoriti asé, govarnment ofis asé de hítara fulic ókkol Gaza agagura bair gorí diyé, ziínoré endilla sikiyuritir zimmadari ókkol loibolla, ham ókkol entezam goríbolla, tará góror mare wafes zaibar cómot mare endilla rasta dahái dibo, baade musiboti halotor babote endilla malumat dibo de, endilla ziín Folostini fulic ókkol asé, ítara bair ói giyé goi. Ar Folostini fulic zedún asé, iín Gaza agagura saplai gorí felaiyé, sikiyuritir dá ar dhoilla bodhoilla govarnoret asé de, ítarare in ordar bair gorí diyé. Ar ziín niki manúic ókkol asé, ítarare arekbar rasta kúli dibolla adda, baade ítarar zaga ókkolor mare zaiti rasta ókkol saf goríbolla. Ar ziín niki govarnment ministar ókkol asé, ar institucon ókkol asé de, hítara furafur gorí toiyari goríyore táikke, ziín niki govarnmentor plan asé, iínoré mozbutir sáte goríbolla, ar pablik ókkol normal zindigi mare zai fare fán buli hoiyóre yó tarar torfóttun sthetment bair goijjé de, yián mutabek zana giyé. Ar zedún niki Folostini ókkol asé, hítarare hókumotor torfóttun zendilla hoór iínoré maniba, ar ziín niki borbad giyói de eriya ókkol asé, iínor mare doso no zaiyó, kiyólla hoilé zaga híinor mare endilla muckilati halot ókkol, bom ókkol tákit fare, iínoré agottún saf gora foribó, atikka báñsura góror mare zailé atikka báñgiyóre foribó, iínottún basi táiba, ar roket ókkol baade oinno cis ókkol tákit fare, main bom ókkol tákit fare, yiánolla tuáñra deénen dán no mariyó, eén hoiyóre yó dorhás goijjé. Ziín niki hókumotor torfóttun hoiyé, ibá mutabek zaiba, eén hoiyóre yó hoiyé de, yiánoré yó zana giyé. Ar ziín niki Gazar mare ceasefire óiye, ibá mutabek ziín pablikor gura gura fuain de dahódde, edún nizor maa boine mori zailé goi yó, kintu Folostinottún añárar zominot mare añára wafes zaibar gór no tákile yó, ziín añárar maa boine moillé yó, giya goillé yó, cóhid óile yó, híin hítara nizor zominoré basaibolla buliyóre goijjé de. Ar hítara añára salute gorí. Ar añára hom az hom añárar maa boine mori giyé de híbar añddi óile faiyum. Kintu hítara beggún goillé yó, edúkkun bom maillé yó, añárar zomin sur gorí no fare de yiánot añára bicí kúci. Ar ziín niki añárar mujahid ókkol asé, ítarare añára salute gorí buli hoi gura gura fuain de endilla uzor di diyóre kúci zahér gorédde yiánoré yó dahái. Ehá zibá niki Israil asé, ítarar game ehón cúru óibo, kéla ehón cúru óibo de hondilla óile, zendilla ítarar torfóttun ziín manúic ókkol eri dibo, Folostini ókkol, ítara femili ókkolor loi lob faile, femili ókkol loi zettót mare dol óibo, kúci zahér gorí no faribó. Eén hoiyóre Folostinor hókumotor torfóttun ordar diyé. Ehá ordar dedde óite gile, ordar híba no manedde óite gile, guli solaitó no báfibo buli hoiyóre Israilor torfóttun hoór. Ar honó ekkán celebration gorí no faribó, ar héndilla halot ziyól hánar mare óiye buli hoiyóre hoiyé. Kiyólla hoilé, ziín niki Israilor ziyól hána asé, ziyól hánar mare sairó dhakottún, ziyán niki upper military prison buli hoiyóre Israilor asé, yiánor sairó dhakottún ziín military ókkol Israilor asé, ítara giddi dóri táikke, ehá manúic ókkol ziín niyoli aibó, hítarare estekbal goríbolla femili ókkolor torfóttun giyé de éçe, ítara utarar loi dol óile, niyoli de ítarar loi dol óile, kúci zahér no goríbolla buliyóre kúcir honó ekkán alamot dikké héen goddé óite gile Israili fous híine yáni guli maittí no báfibo, eén hoiyóre endilla tarár torfóttun hoódde yiánoré yó dahá zar. Kiyólla yar age eri dil de héçe endilla ziín niki manúic ókkol bair aiccé, ítara kúci aiccé, maittí endilla goijjé de yiánolla buliyóre gesor bom ókkol maijjíl de endilla yó dahá gil. Eha aró ziín niki baáre tiyai tiyai táke de ítarar family re ziín niki Israeli intelligence ókkol asé ítara telifón goríyore hoódde tuáñra honó hotá kúci zahér gorí no faribá, yián tuáñralla maná en hoiyóre hoódde hoódde yiánor yó zanai giyé. Eha Israelor torfóttun endilla genocide goijjé de yiánolla buliyóre Israelor ziín niki wokil ókkol hás goríyore asé ítara zibá Israelor Prime Minister Netanyahu, Ben Gvir, National Security Advisor, baade aró oinno sóuwa minister ókkolore ICC mare sáza dibálla buliyóre ekkán kes kúille hoódde yiánor yó zanai giyé. Ziín niki Israelor wokil ókkol Fransor mare táke de, zibá niki Oman Sheikh buli hoiyóre asé, ítarar torfóttun, wokilor team híbar torfóttun Israelor añctowá foijjonto minister olla, da Prime Minister olla, endilla ICC court or mare kes kúille hoódde yiánor yó hóbor faa giyé. Ar zibá niki Ben Gvir buli hoiyóre hoó híte ceasefire ódde óite gile mui hókumotottún niyoli zaim boi en hoiyóre yó híte elan goijjé de yó dahá giyé. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yiánolla beca beci cúkuriya. Lagatar bondú saito mone hoódde gile YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde gile share goriba buli aca gorí. Aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.